Marhay na banggi, pigre-rekonusir kan sangguni ang panlungsod ang liderato ni Senador Bam Aquino sa lado nin edukasyon, kusog kan o pagpakusog kan jóvenes, hanap buhay asin marhay na paggobyerno. Huli ka ini durante kan ika-48 regular session kan Martes, dagos pigbisto kan hunta si Aquino bilang adopted son kan syudad. Si Aquino ang nagpadrino kan Universal Access to Quality Tertiary Education Act, Go Negosyo Act, asin Youth Entrepreneurship Act. Kan weekend, balik naga si Aquino sa ika-10 Click Connects sa syudad kaibanan ang kapwa senador na si Kiko Pangilinan. Siya man ang mayor na bisita sa Tripon Canaga City Scholars Guild sa saindang Isko Legacy o ang turnover kan outgoing asin oath-taking kan mga bagong leader kan organisasyon. Pagbisto ang nakdam sa senador na sigun kay Konsehal Jeffson Felix, nagpahiling din malasakit sa panahon na kaipuhan kan syudad. Si Aquino man ang top 1 senator na ibinoto kan mga Nagueño asin nakakuanin haros 70,000 na boto kan 2025 elections. At nagangunyan. Ika ako kita ang naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagueño. Ang nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.